Kayak cewek aja lu. Mending kalau operasi plastik. Nanti kalau hujan gimana? Kan sudah dibawa payungnya sekalian. Ih, alay lu, gua aja yang cewek nggak ada pakai payung, biasa aja. Ih. Ini makasih ya, udah diingatin. Makanya esok-esok gak usah bawa bekal, bungkus, biar cepat bisa dibuang tong sampah. Ih, dasar culun belaon. Hei, ngapain kamu sendiri duduk? Nggak ada, duduk-duduk aja. Oh, kamu nggak ikut main bola? Nggak hobi. Masa cowok nggak hobi main bola? Mainnya main cewek ya? Kamu nggak ke kantin? Enggak. Saya bawa bekal tadi dari rumah. Kemarin aku bawa bekal diomong-omongin. Ya kan terinspirasi dari kamu bawa bekal, ternyata lebih irit uang jajan. Muka kamu kok kayak bintang di langit sih? Masa sih? Kamu punya gombal sekarang? Banyak jerawatnya, nggak ada mulus-mulusnya. Ya nggak apa-apa. Langit nggak ada bintang kan nggak cantik juga. Oh iya. Nggak nyangka ya kita udah lulus. Iya. Baru juga kemarin aku ngajak kamu bawa payung, culun, jalan entak-entok, mau bawa bekal lagi. Tapi kan lu tetap suka kan sama gue? Iya sih. Tapi gimana ya? Itu kan semua anugerah. Semua kan berjalan pada waktunya. Nanti lu kuliah di mana, Cah? Gue sekolah di kedokteran. Yakin lu mau jadi dokter? Iya, dokter cinta. Oh ya? Iya. Kamu sekolah di mana? Kuliah di mana? Kayaknya gue nggak kuliah dulu deh. Cari duit dulu, ngumpulin modal buat nikah kita. Oh. Emang kenapa nggak kuliah aja? Ya lama-lama, mendingan kerja aja. Kan ujung-ujungnya juga cari duit. Kerja, aja kan. Kerja di sawah. Apa aja deh, yang penting dapat duit lah. Oh, nggak apa-apa lah. Yang penting niat baiknya. Dari tadi. Apo tu masuak lah? Ka ma kali? Ka mandi, manga mak ko? Manga ka muluik surau beko mah. Ai, surau beko. Iyo. Iyo lah, kami surau tu ketek. Oke. Manga muluik surau. Baa kaba sinan tu? Lai samo ajo lai. Kok samo, eh? Iyo, jaleh awak sasuku juo mah. Carilah nan lain, Dian. Awak lah lamo jo emak tu, ndak bisa maubah ai, capek parasaan tu. Baa lo ndak bisa, eh. Cari nan lain, eh. Nampak tu lah PDKT lo tu, atau bisa tu nyo. Oh, sasuku juo kuliah lo, jaga inang. Kan di adaik ni mah, di agamo kan baa tu mah. Iyo, kalau di suku, kalau di kampuang awak, kan buliah lo. Bani mamak-mamak. Lah ado urang lain lai, kato. Wak itu nyo, eh. Ado nan cinta bana jo, eh, urang ado, eh. Yo ditinggaan, eh, pelan-pelan bisa, eh, tu. Ma bisa, ado lah cinta bana jo, eh, teh. Waduh, lah, lah, nasib bana den tu lai. Iko, ah, di anu, eh, nekat jo nikah jo sasuku tu, yo, beko urang kampuang ko bangih tu, ah, sawewak urang bansaik. Itu. Susi ampih lian tu diang. Ado nak talok dah doh, urang nak minta tolong Susi, ah, manjang lian. Urang kampuang tu model tu mah. Ah, sudah tu beko tarando, ah, basimin 50 karuang. Isi celano sagalo macam. Jadi kan tahu. Ini, ya. Isi celano. Nah. Kuciangnyo lalai. Basimin. Banyak, ado Minang tu banyak mah. Oh, dusi awak kalau nikah sasuku tu. Pandai dusi, eh. Beko tibo baranak ko, anak tu nan cacat. Macam-macam, ado nan rancak anak e tu. Tah. Bantuak nado nan lain. Habis lah. Baa lai den duang kalau lah cinta ko mah, payah maubah e. Alhamdulillah. Lah, maubah e, pelan-pelan kecil ke sino tu. Jan namo e. Iyo, ko namo e tu baa lai. Yo, karuik. Ah, iyo, ke karuik tu kecil ke. Usah lah, eh. Awak sasuku, yo, ndak katuju urang kampuang doh, eh. Biar lah tu. Lah ka murah kaji, tinggi sambuah lai nak. Mau ganduang pernah mudo, pernah cewek indong pan. Ngecek den lah. Baa ndai dulu ndak pernah cewek, ngam cewek lo dulu nyo. Dulu kan jodoh-jodohan nyo, nyo itu ndak tantu ado perasaan tu kini, dah kini batuka zaman. Ode iyo ndak ado bacewek doh. Carian urang je nye. Kini lah beda zaman den dulu ang. Iyo cari jan urang nan sasuku. Cari ko suku Tanjuang kan. Suku Koto ko ndak buliah doh sapayuang. Dah, gulai pai, ah, baca dulu ko. Surau. Eh, dapek lauak, Mak? Pai, lah dapek pulo. Lauak, eh, kiduih-kiduih ni. Eh, lamak lauak sawah ko mah, cuy. Tu sinan tu banyak tu, ah. Ambiak tu, ah, sinan tu, ah. Apo? Tu, ah, lauak sinan tu, ah. Jauh. Dak, cubo bali di balai lai, daripado mamapeh je. Manyenteh lo sawah urang kampuang nyo manyenteh lo. Iyo nye, masa jadi urang kampuang ni tadi. Yo lah iduik basaik nye manyenteh lo, apo makan tu. Apo nan ado je makan nye, apo yang masak dimasak urang makan. Malah awak tu, Mak, mati kancak mamanciang je. Ka makan lauak ka beko ndak? Ndak, biaso tempe magiah nye. Mau cewek, eh, siakang laju tadi ge tempe. Siakang laju tu kalau kayo lo nah, apo bansaik nye. Eh, lai kayo hati nye, Mak. Caliak tu ah, manyubuik umpuik tu dari tadi tu ah. Jawi aluih nye, makannyo pado ka banyak, eh. Bacewek tu jo urang kayo, ancak jo wali Rio tu lah, wali Rio tu, jinyo ko tu. Ndak ado ka karajo doh, rumah amek nye, gaji bulanan masuak. Ko bacewek jo siakang, siakang laju. Siakang laju tu kulik kayo lo bansaik. Eh, cinta tu baa ado nak mamandang lai doh, kalau lah cinta tu. Caliaklah bantuak awak tu ah. Dari tadi nyo baumpuik tu nak panuah umpuik. Bia gapuak je weh untuk masa depan mah. Itu lo ka kamai ko ya makakan, siakang tu ya. Iyo mah, cibuak-cibuak cinta. Cibuak cinta, makanlah cinta tu. Tapi kalau ado ciki bisa dimakan cinta. Jaleh siapa suku nyo wak mah? Jaleh mak urang siko mah. Urang mamak eh. Amak eh ka urang awak mah. Amak eh sanak nyo wak tu. Siapa suku nyo wak tu mamak tu. Kan sapasukuan nye. Sapasukuan tu nelak dah. Mah 2000 urang sapasukuan. Lain, dalam agamo buliah nye, dalam adaik ndak buliah. Iyo, dalam agamo memang buliah. Tapi awak di siko ndak buliah dipangan. Di nak diusir urang kampuang. Di nak marantau ka luar negeri lai. Gaya luar negeri. Cakang layu tu nyo bawak nyo digigik nyo ka luar negeri lo tu. Tantu nak baso luar negeri tu dah tu dah. Lai. Yang penting bisa yes no, yes no. Yes no, yes no, sudah dah tu kena tumbuak urang. Yes no ka yes no. Eh, macam eh, tabah sangaik ah. Mandap lah. Lah dengan kacian, rancak jo wali Rio tu lah, curang. Wali Rio tu lah ado cewek, eh, bangih nyo ko. Rasa gagahan tu manis lo lah tu, karajo di kantua tu, tiok pagi setel taruih gaya pakaian, pakaian barasiah. Komoh je siakang tu diak tu, manga tu bumpuik, bumpuik cari agin karajo tu. Jawi tu kulimuah baranak lo, ndak ado ko jawi tu mandua. Lah jaleh dek mamapeh maguncah-guncah aja, di ma ka dapek den lauak. Makan lauak ko kena, ko kumbah ko di masannya. Ndak kata-kata lidah den deh. Lah, ayo, siakang ayu lah makannya tempe tahu sagigian eh. Angkui lauak tu pulang tu ah, masak lauak tu ah. Ndau. Ya alah, nak kuku palawan bana ko. Ih. Awak bansaik nye, lah, kan urang kayo lo. Disuruah cari urang, urang kayo ni, ndak ado urang bansaik lo ni cari eh. Iyo, mak ko serba salah. Bacewek jo paja tu ndak buliah. Bacewek paja tu keceknyo anu. Iyo nye, amak e tu pengen anak e nan sanang. Mak ado urang tuo tu pengen anak e susah. Kalau urang tuo ko pengen anak tu sanang, bana ka sanang anak e. Amak jo ado sanang jo abak doh. Balai lah nasib den mah. Itulah, mangapa cewek jo abak dulu ko yo? Mah ado den cewek je, den jodohan mah. Cubo tarimo je. Tu gata namonyo. Urang dulu tu, bajodohan nye mah. Yo, jodohan lah di mak, jo sia ko yo jodohan. Ndak tukang bawa lo doh. Si Rio tu nye, kalau mau samo si Rio tu cak bana nye tu, cak si Rio lai. Ndak, mak jo balaki jo Rio tu. Bagatik. Den samo si anu tu. Kan pas lah tu. Mak sanang kan bisa lo manumpang tu. Kurang ajar be, awak lo suruah balaki si Rio tu. Dek, disuruah awak lo subuah, eh. Ma jando kini mah. Ka jando ge den, den nak ka balaki ge doh. Ko mah mapeh ko mah usaho untuak kau, mah awak lo disuruah balaki. Iyo. Alah mah, panek ngecek jo mak tu. Kacang. Itulah. Jadi anak durako. Palawat. Woi, apo tu pulang? Lauak tu masak. Jan ka diagiah lo ka si Akang tu. Bagiah lo ka si Akang tu ko tu. Iko dapek lauaknyo. Eh, dibali lah kan pitih tu lah 20 ribu pitih samo dibali. Jua lah ka balai lai ko yo. Jua cen tutuik paruik je nak sadang doh, jua lo kecek tu. Beko bu dimasak bu labiah je samo. Udah habis. Capek lah pulang ai. Deh. Tu batakan dia bao nah. Bao dari ma beko. Eh, katido mana mancaliak si Akang tu lo kini tu mah. Iyo, betul. Karena lah buyuang amba tu dia caliak tu ya, bantuak lah sabara lah buyuang amba tu dia caliak ai. Biarlah, yang penting bantuak seberapa. Rancak wali video tu lah, wali video tu manih gai. Tu buyuang amba tu dia caliak kama tu ah, medek-dedek kini tu ah. Capek lah, Ca, pulang lai, masak lauak ko lah. Dipanga lauak tu? Digulai. Goreng. Ah, lamak goreng tu dah digulai lamak. Tu dipanga ko nyek-nyek. Gulai padeh-padehan. Gulai padeh-padehan je lah, yo. Ah, tu mangko ai. Jo wali rio tu jo lah rancak. Jo si Akang tu makan manih-manih, kok cukup padeh-padeh. Capek lah, pulang lai. Lah, banyak tapi sanyangkonyo. Capek lah, malam lagi ya. Ka lumayan ko digoreng ko. Alah, pitih ko. Buat ni mahal, kalau mahal. Untung dak patah tu. Mak tu dah gajah. Awak ni kasian gajah, eh. Ca. Ca. Tu wali rio tu, ah, gagah kan? Ni kan? Caliak dulu, cak dah. Wah. Manih tak? Mano manih ngapo tu yang amba tu? Manih tak yang amba, leh? Namonyo lah buyuang amba. Kamuah lah manih, leh. Iyo, nyeh.